Alpha Mizo Production YouTube channel len tu le ngai thatu te chibai vek kule ogas ni sari sang ni som ni panga jan laya kan thu thar la khom te kan ngai thadona thu thar rang kan ngai tha anga hey kan sia thau angin Donald Trump pa chuan India la ka tarif sang tak ala chhota a ma se India ero to matung lo hle maya tuna hian Brazil lampang point Donald Trump la ka to antum bik lova eng angin nge boruak a kal chho zelang hria tani lo heti lai hian Hamas le Israel inkar boruak che chho zela Israel Prime Minister Netanyahu point thu thara ron nei vele a indo top lamero an nai lo hleni in nalangani ramdang thu thar te kan ngai thang main Mizoram thu thar ngai thang yêu tai kon superstar tangwal zela ro sanga are sa chuan leng zem khovel thaliam nan a love song music video nung ber tur chu ogas ni sari zandar yat khan ati chuak ta a hethu kan ruat sai lai ogas ni riat jinglam dar thum le minute som pariata khan music video thar hi mi noi ti le zasari le som ko pariat zatin an thlir to a en tuan pung chakrem ema minute ni khachung lek poin asang telin en tu hi andang lam mana ngai hlut a hlo le ti a chiang le ani tin a music video lo la en ve du kan omani chuan ama YouTube channel aresa zaten ti YouTube channel a khan en thein na omani us a chamek aresa leng ze music video hung ber tur hi amoi ber ti ania hela hi lalngai sanga le tuidam khwa ania amoi ber ti music video hi us a shooting nei ania a music recording hi Kings and Prophet live recording in Aizola antia an editor hi eten thara war te nin musician te hi Richard Remruata ro thengale nun luate ania he music video a model mel thatak mai an man hi USA misong na thak misnat Nicole Malsom sangi ani are sa hian lengzem kalsanin pathian fakna hla chau sato turin USA thutluk na siam fel to a tuna chamek na USA po pathian fakna hla chau asato ani tuna jinna US munrang ranga po lengzem satura somani fawa ma se pathian fakna hla chau sato tura thutluk na siam fel to wangin lengzem concert zong po program alo nei to sa ta chu gospel concert an thak sak veka aril ru asiam fel nuwa US dollar sang khat hlo a hit fu chiang lo mo ti satura an ngen na po anar fai vek kani tlapung nu pakhatin tlapung police station a FIR a thelu bo zuin purun war thahnem tak ral rutu apu namdang man an nia FIR tarlan ani danin ni som ni panga thasari sang ni som ni panga chundar som pani khan silchar pick up AS 11FC 3696 driver rohana chu Aizola dor Jenny variety store Shanghai bazar bul Aizola da turin purun war bek som sari bek khat cheng sang liman awaya cheng wai ni le singriat man phur turin aphur man tur cheng sang li zati po pek halani rohana hian Aizola da tura anti na hmuna hian ada lo thu hi atu ka an ria a ama hi biak po an tum point a phone number pariat pali panga pathum paruk pial pathum pasari hi ala du to lova an chui zui zel danin ama hi sil chara a om to thi an ria a an thil thon purun war hi mundanga tiralin abumani lunglei police station he thila in nam hnoi nia riat mastak amet le khalik udin te an zukla a kalkonga an salna tangin enge mozat an mutsuaka FIR thelut tu fanu Aizola mi ne na pekani namdang pani hi lungleya fuayan nia niruk thariat sang ni som ni panga khan zela da an nia he thil hi chui zui zel alani bokani ogas ni sari sang ni som ni panga chanudar ni khan puke sabdanga home minister office Mizorama drugs luar zel ven na ta na be pui thak dan tu rela nia he huna hian pulang hing lova mar excise minister
Home Department ho tu te Excise Department ho tu te le Central UMF huai tu ten te lani he hun hi puke sap danga Home Minister chuana kai suaya Mizoram drugs do be pui tha kan rela September tha atanga December tha chungin state pon atanga drugs ron lut thin te dan cha be pui thak turin an rela ni kan ram le nam alo himnan mi pui te he be pui thak troi om tur hian an som bok kani kan then om ram atanga Mizoram ral tan ron lut te biometric enrollment bang chin chia meka August ni ruk sang hi som ni panga chokmalam thleng khan mi zariat somriat pasari chin chia an ni to ani biometric enrollment a hian Myanmar atanga ron lut te chin chia phot ania zo ani nuwa Bangladesh atanga ral tan te chin chia le aniang ral tan te chu mitnau te le kutzia laksak ania an rama an chen na mun le an na tho te chin chia ani August ni ruk sang hi som ni panga chokmalam thleng khan biometric enrollment a hian ral tan zariat somriat pasari chin chia ania Aizawl district a mi somsari pathum Lunglei district a mi za pathum Siaha district a mi za paruk Champhai district a mi pasari Kolasip district a mi sompanga Serchip district a mi somruk pasari Longtlai district a mi zanhi somruk pakhat Mamit district a mi somthum pathum Saitual district a mi somriat pariat Khozol district a mi somriat le Nathial district a mi somnga pathum chinchia to ani Bangladesh chuan lung oilo na lan tira Prime Minister an pai thak nuwa February tha hian an in thlang don ta ti an ram hruai na thoklai lok mek tu chuan sarkar pai thak champha puang ani Mohammed Yunus hian Zalen voi ni na tia an soi sarkar pai thak champhalom na hun to pa an in than hun tur hi puang ani Sheikh Hasina ai chu nikum August ninga a zilai kai hruaya sarkar du lo na sat takalan tira pai thak ani nuwa India atan chia a kum som le panga chung ro arel na chu top ta ani Nobel Prize dong to yanu sahi atnuwa alai lo ka sarkar kai hruai tu tan ruat ania sarkar kalphung siam that tumin ain tiama mithan khatero chuan atum alen thei bik lova dan le thupek kan ko na ko nga po alak net lo hle ni in an soyani anram politician zinga po in than hun tura tara du da ain ang lo hle a yanu sa po hian jun sang ni som ni parukvel alo rot to ani heti la hian Bangladesh Nationalist Party BNP Islamist Jamaat-e-Islami Party le zilai kai hruai National Citizen Party NCP chuan thole nia yanusan an khopui daka a in than hun puan na hmuna hian thatakin an troi om thungani an nuwa yanusa hian Election Commission hmena Ramadan ma February sang hi som ni paruka in than buat sai turang ngen na athen don thuwa soya Hasina in ro are lai khan mihring dik na chan vo paljut le ama eptu te lung inata antam hle a zilai ten lung oilo na anlan tir chan bul berero sarkar malak tura na hau sak tamlutuk du lo na ania July tha atanga beitanin oka sang ni som ti pali khan pai thak ani tange nge ani pai thak ani nuwa awami lek chu anrama om khap zuya nia mithiam ta chuan athop tu mi engamozat an chung thu ngai tu alova thasong pani lai lungin tan tir po anom ni an soyani thotan nia khan Bangladesh khwale tuitan hena Hasinai chuan lekha thonin akal ho mai don lo thu le kumsang hi som hi palia thil khen kha sarkar la ka helna ti ina soya Hasinai hi thu boy tam tak ortir nin ama hi om lo ma se achung thu hi ngai tu ani thawa an pu na ero eng ma thiam lo na anei lo ni in ain soyani khowela hian in do na atheng na sa em maya tu na po UN Nuaya Food Agency chuan in do nai na tuam mek Sudanese khopui El Fasera chen ta chuan tram an tuar mek ni in an soyani World Food Program WFP chuan khothang lam Darfur region a ang khopuya hian kum khat chuang lir thei mang chuan ei tur an phurlut thei to lo ti an soyani El Fasher hi Paramilitary Rapid Support Forces RSF chuan thasom parung don wal to in
sipai kuta tanga lak an tuma WFP chuan tual chunga thok tu ten mi nuai thum chuang chen na khopuya hian tramwanga thi anom to ti an soi ti an tar lang ani Sudan hi April tha sang hi som ni pathuma tang khan sipai le an tho pui RSF nen thunei na in chu in tual chung in do na achuaka khovel mi hring din mun chiat na ber mun ani me kani UN hoya nau pang en kol tu UNICEF point rampuma eitur an ta chama nau pang te po vunin ru atuam ang chau an ni to ti an soyani WFP en trampui mit thi tlathei ani thu apuan ma hian North Darfur Governor Al Hafiz Bakitan El Fasher to na chu anatak zet to ti alo thlen to a ama hi Sudana sipai kai huai sarkar thop tu ania tuna hian sipai te hian Darfur a chuan he khopui chau hi an chan let ani to ani RSF hian khopui ber Khartoum an lo nuwa El Fasher hi Sudanese sipai te lakatanga lak sak ve ngai tumin an beina sanghal le ani kan soita kang khan indona khovela thengna sem ema he indona te hi atuar na saber chu poisoilo nunaw aram mi puiten ni china trampui mi thi te hial tuar anom zel hi apoi tak zet tani Pakistan Tehreek-e-Insaf PTI party chuan zela tangmek an party hruai tu le Prime Minister Hlui Imran Khan chua Putin thole ni khan ramchung mun rang ranga nor an huai hot ani nor huai hot na party worker zanga chuang man anni Imran Khan hi Prime Minister ani na tanga pai thak ani nuwa kumsang hi somni pathum August ni nga khan ei ruk thu boya thiam lo chantirin man ania rawal pindia adiala zela atang mek ani thu buai dang enge mozat anei mek bok PTI hruai tu Zulfi Bokhari chuan thole ni khan diklo taka Prime Minister Hlui Imran Khan tan tir ani champha voi ni na ani thuwa soya athu buai ngai tuana po adik na chan vo nei te ra be sakani ati heminia nor huai hot an tumwang hian sarkar chuan pun khom khapna thupe kati chuaka kong puite dangin party flag tar na motor te anti chia party hruai tu le worker te chen na in enge mozat an dabbok ti asoyani democracy aom to lawa dan le thupek ba ka mihring dik na chan vo te po aom to lo hetianga Pakistan mi ngai chunga rong takaro rel sakna hi aza thak tak zetani ati khopui enge mozata Imran Khana thop tu tele police te anin nor buayani party worker te nor huai hot wang hian adiala zela po ven himna ti khau ania riot management force unit da ania adiala road po khar ani bok PTI en nor an huai hot malok thaliam ta khan an party member za pariat chu kumsang hi som hi pathuma Imran Khan man ani dhulo nalan tir na buaina chuak kai noya thu buai siam saka thiam lo chantir annia anjinga hian MP te po antel nge ani kumsang hi som ni pali in than puya khan PTI hi party mala sit la member anlania ba se party dangten tangrualin Prime Minister Shehbaz Sharif kai hruaina hnuaya sarkar an siamani Pakistan a hi chuan in thang na te po hanom ve bok thin ma se sarkar in thak na te thleng ve fo thin ma se an ram chunga thunei tu ber chu tuna po an sipai ho tu asim munir hi anime ka tuna US jin tura US sarkar in Trumpan asom point an sarkar ho tu te som lavin an sipai ho tu lu ber asim munir asom mal maya heta tang po hian anin rel bol thana sipai in thunei na an nei thuk zia chu ariatani ten kan soi to thin angin India ne kan han in towa buaina kan nei lai po khan India ram anga te chuan sipai in ram hruai tu Prime Minister te hena report an pe ni nga ya Pakistan a ve thungero chuan an ram hruai tu mi pui than lal te hian an sipai ho tu asim munira hna report te pe in tiang ang chuan thil dan zong zong hi report an pelet zok hlau ani tin sarkar an in thaka mi pui than kin te an ron lal hian ro re lai te hian an du lo zong le an ngei zong deuh te chu thu buai sang sang te siam sakin
zela an khung mai zela an politics si achiri ve hle ani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan a security cabinet ten an thut khom na Gaza Strip chu lua non le arot ni in an ram chanchin bu te chuan an ta lang ve le ta Gaza Strip lak veka Hamas ne kan tum ti in ho tu sang pakhatin tual chung chanchin bumi te hrilani Army Chief le sipai ho tu lian dang te chuan he ruam man na hindu lova aming tarlan lo sipai ho tu chuan kaltlang puyani chuan Chief of Staff chu abangang atiani Hamasin an la khen mek chung te chuan Prime Minister Rotnang hi chuan an chung te nun na ati der thong theidon ni in nan ngaya Gaza ala khen somnga zinga somdi chu latamangai ni in ngai dan lak na Israel mi pui mun lia thena mun thum zelin in ka hai chu hruai hole na tura ta na thabera an ngaya ni Israelin a tho pui ngai tak tak te poin herot na hidemin indona ti top tu le mihring tot na salutuk ti zia om turin nan du hlomani Israela ven him na ho tu lok tak tak din mun lo chel to rual chuan thotan ni khan US President Donald Trump an hena le kha in indona ti top tura na zoka Netanyahu nor turin nan nge nani midangkal tanga in ka hayatan le mishen suwa theina na midangkal tanga Israel le Hamas anin biak le nu le Palestinian helpolin video pathum ki chuaka an mishen chaklo tak tak antilan nuwa rotna thar hi siamania mithan khat chuan chanchin buwa Gaza luatuma rotna om ti dar hi inrem na thar siam tura Hamas dorna ani theya angai thung Israeli sipai te hian Gaza za somsari panga vel chu an lua mek sa ma se rotna thara hi chuan apu mathununa mi cheng te chu mun khata da khom atelani rotna thar hi West Bank then khat op tu Palestinian Authority thunai tu te chuan an du lo thu puang halin ramdang te po sipai chakna manga Gaza optum na hian inrol turin nan nge nani Palestinian te chuan Israel mi ni na lavong tu Minister ten Gaza luale Juda te chen na tun hun thar siam hi an tlang au puina sa ni in nan ngaya kumsang ni panga khan Israel hian Gaza Strip chen na in an siam te thiatin sipai an da po an la chuaka ma se Egyptian an lu na hi chu an la thunun reng thungani tun naya ram enge mozatin Israel le Palestinian buaina omreng chin felnan ram patnia then le Palestine po ram pakhata pom an tum mai thu an soi nuwa Israel atangin rot na thar hi chuaka Palestinian te chen na tur ram thar hi Israel fula West Bank le Gaza Strip ni in an khopuya East Jerusalem ti ani kar masa khan UK le Canada chuan France zomin Palestinian te ta na ram siam mai hi an thop thu an lo soi to ani Israel hian October ni sari sang hi somti pathuma Hamasin an rambeya ni sang khat zahi chuang an thale ren turami zahi somnga pakhat an hruai phubala in Gaza hi an beitana Palestinian singruk le sang khat le som ni vel thi anom to ni in an soyani uzairam thanga thuziak mai thak chhun zom te ang India le Brazil an to dulo US in tarif sang tak za somnga zat alak chungchanga India Prime Minister Narendra Modi chuan kan hriat lok sa nia aron thleng tange ya ma se kan tlom lawanga kanin hnuk niam lawang lo nei tu sangaman tu le dairy farmer te hi kan ngai poimo masak ber anni kanin buat sai lok vek atia Brazil President Lula da Silva point tarif chungchanga Trump chuan beturin mindua ma se ka be pe lem lo Modi le Xi Jinping te ka be du dai zo ati ve bokani tarif sang taklak chungchanga hian Mizoramin engma tuar ve lo turangai na te a oma ma se India sumle pai din munin tlak siatlam apan vai chuan kan tuar ve vek don thowani chuti rualin ma ni chawa khosa thai mi hring anom lo ang chen khovel ram tu ma hi in la rang thei anom lova in mamo ton vek kan ne US yan min rek tum viau ta se US India in dam doi lama ringot rek ve bok ta se US po an boi ve hleang India hi dam doi man tlom
generic drug siam tu rammania USian kumtin vaibel chetel man damdoi hi acholuta chu wangin damdoi mangringot po hian phuba hi alave theinge yang modi hian galuan buaina achuan nuwa avoi khatnan China president apudon bokkani helaya bekla star chu kanlo ti ve mekla hian khovel hi buai ru hle a Russia a kan national security advisor Ajit Doval Singh chuan Putin a hi asom thuani mai thei atira August thlapop lama lo zin tur anga soi chu kumin kumtop lama alo zin don jok thuwa soi ani Russia atanga India in tuyal thei aleya wangin US chuan India chu tarif mangin abun meka Trump chuan Ukraine mi puita suat tu Russia hena atanga tuyal thei ale renga wangin Ukraine mi puite thi apoisa lo aman tlomin aleya atovin na khalea te tinwa nuani naupang phakar bik kom nei har tak mi kuta safang mulian em hi ang Putin a lo jin tur hian enge ngong dang aneyang heti lai hian US Special Envoy Steve Witkoff chu August niruka khan Russia a azina Russia le Ukraine indona thlengmek ti top ani theidan tur chungchang Russia President Vladimir Putin a soipuyani US President Donald Trump chuan Russia chu Ukraine nena anin dona ti top ani theina tura inram na siam turin hun na pe a hun pek hi zet top ni hian a topang hun pek chunga inram na asiam lawani chuan Russia ram hrek na siam bela awani Witkoff hian August niruka khan Russia President Vladimir Putin chu meeting anei pui ngala ma se meeting a an thu soitero Russia chuan apuang zar lawani Ukraine nena inrem na an siam thei mai lo awangin Russia laka President Trump alung oi lo hle a hun pek chunga inrem na an siam lawani chuan hrek na thar siam ba ka Russia bungrua lei tu rampo chia sang taklak saka avau bok Russia ero chuan an ramin sumdon na anei pui ramte US in avau chu dan khal ani ati thungani Witkoff real estate billionaire ania sarkar palai nalama ton hriat anei lo chungin kumin January thla khan Trump chuan special envoy atan arwata Ukraine le Gaza indona in ka hai puan ani theina tura mala tura ruat ani zui le bok kani heti lai hian India chuan graphite bomb siam mek thu defense site pakhata kan hmuwa hepel si arin tlak thina wangin kan ron ta langani US China le NATO ram then khat point an neya indona muna te po man ania graphite bomb hi chuan mi ati hlum nga lem lova boruak chia a the dar lem lo boka ma se buai thak ta ber chu electric khole man ruate ati zeng paralyzed thinani transformer te ati chia a electric ber aum lo chuan tui apam theilova khola man theilova eitur da thatna fridge aman theilova kholum lutuk le khowot lutuka har sabna rap thak a thlena damdoi in an chol boka mobile phone thlengin aman theidon silova arap thak le ani he bom hi blackout bom soft bom te po antia he bom hian square meter sin khat ta chu atuam ne hleni in soi ania carbon zai sin hlom kha an thak ta ti na ani bera chu chuan electric chu ti sot ta veka a chhezui mai thin ani India point asiam tak takani chuan thil thatak ani nge yang ma se pahria thiam lo chu heti taka tangkai tu si hi kan thelar lo hle mai hi ani nge keima chau hian kalo thelo jok ni don ni tin India chuan ral thuam le akai noya bung tharakai zela tuna po low radar cross section RCS anti radar tanaman harsapik mai chi po lo mujung zung thei tur steel technology mga thuam te lo man tur anti steel radar VHF SR anti chu azau fel le trapta advanced gallium nitride GAN mangin target zachuang aman thei ngal donani hera dar hi trak mga phurson zung thei turani bok DRDO Bharat Electronic Limited BEL le Tata Advanced System Limited TASL te siamania kilometer zali vel thleng chu
he radar hian atuam thei dawn ani tin thlawna thlawk miam tak tak te hi radar hian aman thei thin lawa he radar hi chuan aloman zung thei dawn ni en soi ani bawk ani India laka US tariff penalty le a che vel hriat puya pa policy kina zia hi ngai thak chhun som ve te ang US President Donald Trump chuan August niruk sang hi som ni panga executive order minga zia ka hei hi India ramatanga US a bungra thon lu man tariff za som ni panga lak bel ani na tur order ni en hemi ma India laka tariff alak tur za som ni panga nen US yan India bungrua tariff za somnga ala to don ti na nia soi to angin Trump hian India in Russia oil alei sak wanga penalty apek tur thua puan chu atakin ati hlotling ani Trump executive order ti chu athar hi tun thani som ni pasari atanga man tan turania August ni som ni le pasari atangin India bungrua tariff za somnga la kani dona August ni som ni le pasari malama thon chua to te chu September ni som pasari thleng tarif hlui anga lak tur ani thung don ani athu pek ti suwa thara hian Trump chuan Russia in sipai manga Ukraine be chun som zela wangin US ta national emergency puananga ya chu wangin Russia petroleum product leisak tu India laka tarif sang jok lakhi atrulin aom le ani ati India sarkar hian direct le indirect in Russia Federation oil hi anrama anlalu tani Russian Federation sarkar malak na le an policy hian US foreign policy le ram chung himna chu dim mun dar thonga ada chun som zelani ti bokani Trump order thar hini som hi pakhat nuwa man chau tur ani awangin US le India hian red tlom zoka tarif in lak sak turin in biak na anla nei man dona tuna hian US hian India baka Brazil tachu tarif za somnga alak sakram te ani India ram Ministry of External Affairs chuan Trump executive order ti chu athar hi rang taka chang le tin affair lawa soimam theilo dan be chan nei lo ni en an soya Russia oil leve tho ram dang rem lawa India rem ani na chan an zot boka he thila hian kan dim na le kan ngai dan chiang takin kan soi to a kan rama thil kan lak lu te hi khovel sum don na kalphung be chan thatak nei ati kan nia India ram mi pui tluk le dingon khat le point li ta na thaber tur ngai tu achunga ti kan ni antia ram dang point an ma ni ram ta na thaber tur anga ma an la ang thovin India hian ati tur atia heti chunga US in India laka tarif lak bel atum hi awan duai thak tak zetani antibok India le US te hi sum don na chungchanga voi nga lai India in kumin April tha khan US Vice President JD Vance chuan India ram aron to nge nge ni kha heti chung hian in rem na an nei theilowa kum tam tak chunga India le US in kara sum don na bo ruak chiat lai ber a thleng ta heti laia India ram then om Pakistanin July tha tarif niam jok an soi fel thai box sia wangin India din mun le US le na anin kar hi abuai thak chho dol hle ni in expert te chuan an soi ani hetiang hi thilom dan ani mek lain Prime Minister Narendra Modi chuan tung thatop lam hian China tlo dona Tianjin khopuya security summit atel dona he summit hian Russia point official antir don boka thilom dan le boruak in thak dang lam chho sela hian India chuan US ahlat tel don ani mai thei Prime Minister Modi hi US President Trump than thin le ani nuwa ram nang huai tu US lo masaber jinga mi ania Trump President Trump masa po Trumpan India ram ato to baka Modi hi Texas rally ro pui tak buat sai sakania anin kara thale Trump make America great again thu pui la chongin Modi hian make India great again aw la te po anei chun jama a President Trump ni na Trump hian voi tam tak India sum don dan chu sai selin India sum don dan chu US ta na fair lo ati ani kumin me tha a India le Pakistan in ka na ti top ani nu khan Trump hian amalak na wanga top ani thu asoi cham chia India official tele ama Modi ngai point
Pakistan nena anin ka le inka hai an nei chung changa khan ramdang anin rol lo ti an soya modi le Trump hi an thu ain bulo chho ta zau zawani chuti lai chuan Trump hian president office alu atanga dar kal som ni pali chunga Ukraine in do ti top atum thu asoi chu abe sei amina ti top theilowa ama Russia president Vladimir Putin nen po ingzamna thatak nei thin kha Putin alaka alung oilowa wangin an bo huak athalo le viau to a hetiang ani lai hian India in Russia oila le chu Ukraine in do na Russia apuina angin asoi lui tangar ngara Russia le India ta chu an ram sum le pai din mun atlu cheme ka economy thimek raman ni tin tongkam feki bar aman khumna sa le ni kha okas niruka executive order azia thara hian Trump hian India anga Russia oil leitu ram dang laka po tarif sang jok lak thei ani thuwa soiba ka athupek chu hi ani lo zonga chan le tani chuan a aya sang tarif lak bel le thei ani rualin US policy anga kal tura India le ram dang ten ma an lak chuan siam dang lam le mai thei ani yang ti po aziak telani hetianga India laka tarif za som hi pangalak bel ani tur thuwa zia mek lai hian Trump chuan apalai special Steve Witkoff chu Russia ram khopui Moscow a tirin Russia chu Ukraine ram rem na theina na mala turin na somek thunga heti lai vek hian India point National Security Advisor Ajit Doval chu Russia ram a tirin India in Russia ram atanga oil alei-wanga norna ama chon mek chungchanga Russia official te abianin Reuters chuan ata lang ve bokani Russia oil lei number chu China ni in adota India ania Turkey chu pathum na ni in hengzinga hian Trump hian India chia penalty tarif za som hi panga alak saktur thuwa puanga Russia oil lei saktu ram hi khovela India lo po anom nuala tarif penalty pek ani ve chuang lawani hei mai hini lovin India ram foreign ministry in thuchwa an siama an soi angin US le European Union te point Russia hi an sum don puirenga fertilizer le chemical baka thilsang sang Russia ramatanga leiren chungin India oil leina poisa chu Russia in Ukraine abeina man ani thu asoi wong chiam mai boka chuti lai chuan Russia oil leisak number 2 China laka tarif penalty apengam bok silawa India ram hruai tu ten Trump pathil ti dan hi affair lo anti sakhi adiclare ome India ram sundong hausa Mahindra group chairman Anand Mahindra chuan Trump malak na hi India in mason nan amang tangkai hlau thayani tin India ram chung sumdon na kalphung thak danglam angai ti asoya US malak na wanga khovel pum sumdon na din mun chiang lo taka adin mek lai hian India chuan India ram chunga sumdong tetan kalphum ol samjok duang chuak sela sumdong ten an sumdon na konga ma an lak ol samjok nan state le central sarkar thok dunin ruam man na siamanga ya tia India ramin sumhu na liana ta na alaman tangkai thiam lo tourism lama tun hi nataka malakun ania India ram tlodu ram dang mi te tan kong ol samjok siam saka visa buai pui chung ti toite kwal jin te lo mi khwal konga changkang jok le ti dan fel fai jok duan chuate tourist te ven himna le thiang himna konga malak konga te tran lak ni se ti arota hei ba ka hian tun aya lian jokin India rama micro small le medium enterprise te nasa joka chum dola ram chunga thil siam chua ti pun angai ti thuwa soi bokani kan tum lo deuh thil lo thlenga wang hian mason na tharo pui tak nei itung zo kang u ram dangin an ram an ngai poimo masa hi condemn theilo heti lai hian ke ni point an ram tan tun ma jong ayana sa in kan thu angai ani ati India rama politician lar Congress MP Shashi Tharoor point Trump tarif chungcha hisoyen US president malak dan chu ngam zong le thil ti ani thuwa soya US le Trump sarkar thil ti chu chian thachunga thil ti ani theilo tin US ngai point Russia ramatanga uranium le palladium alei reng lai le Russia oil le number China ni som ko chung hun apebi chunna takina soisel India ram politician zinga zakai tak F2MP ni chunga sarkar lai pui point a zakai pha
tharur hian uranium le palladium US in Russia nena tanga an thil lei hi enge moza ta oma van duai thak takin an malak dan hi ngam zong laka malak na ni keini aya Russia oil lei nem dai zok China chu ni som ko chung hun pe an nia chu wangin hei hi chu kan ram thian thatak anga kan ngai thil ti ni ma se a thian tha chazia lo khop mai atiani hetiang ani chuan keini point an thil zir chhuat tur chiang taka kan thia bangaya India point America bungwa kan lak luwa tarif kan la ve ngai tur ania kan sum don puiram dang te po he thlir na mi thian kan thlir ve zelangai to ang ati bokani engangin nge India le US in kar hi kal zelang thriat ani lova a thazonga boruak aron in herani lo chuan Trump a hrek na hi India hian na satakin kan tuar theidon ani